bonjour. En ce temps particulier de l'année, nous allons ensemble prier à partir du psaume chapitre 119. Père, nous prions ensemble, alors que c'est la fin de l'année, pour plusieurs qui l'écoutent après le début de l'année. On sait, Seigneur, que nous allons être heureux si nous sommes intègres dans nos voies, si nous marchons selon ta parole. Père, nous te présentons cette nouvelle année. Nous avons besoin d'être enseignés par toi. Nous avons besoin d'apprendre, d'entendre, de connaître, d'être instruits, d'avancer, de progresser. Nous avons besoin de toi et nous nous arrêtons maintenant sur ta parole, sur ce psaume qui nous a été laissé. Et nous disons oui, heureux ceux qui gardent tes préceptes, qui te cherchent de tout leur cœur. Nous voulons te chercher. Je désire te chercher de tout mon cœur. Je veux garder tes préceptes. Je ne veux pas commettre d'injustice. Je veux marcher dans tes voies. Je promulguerai tes statuts, comme tu l'as fait toi-même. Je les déclarerai, je les annoncerai, pour les observer avec soin et pour que ceux qui sont autour de moi puissent eux aussi les observer. Père, je prie que mes voies soient bien réglées, afin que j'observe tes prescriptions. Alors je n'aurai pas honte, parce que j'aurai considéré tous tes commandements. Alors je te célébrerai dans la droiture de mon cœur, car mon cœur est droit devant toi. Et je te dis encore, purifie mon cœur. Je te présente mon cœur en cette période. Tu dis que la vie est courte, elle est comme une vapeur, que nous sommes voyageurs sur la terre. Et Père, alors que tu m'as donné la grâce de faire ce voyage sur la terre, et que tu m'as préparé une place, je désire t'obéir, considérer tous tes commandements, te célébrer avec un cœur qui est pur, observer tes ordonnances. Oui, j'étudierai en cette année les ordonnances de ta justice. Je veux observer tes prescriptions. Jamais tu ne m'abandonneras. Non. Et je sais que même si je traverse encore des temps difficiles où j'ai l'impression que tu m'as abandonné, tu ne m'abandonneras pas entièrement. Tu ne m'abandonneras pas. Alors oui, comment le jeune homme rendra-t-il pur son sentier? En observant ta parole. Mon sentier sera pur, car je fais le choix d'observer ta parole. J'obéirai à ta parole. Ta parole sera le chemin sur lequel je marche. Père, enseigne-moi, inspire-moi, aide-moi à observer ta parole, alors que je te cherche de tout mon cœur. Mon Dieu, je t'aime. Ne me laisse pas dévier loin de tes commandements. Alors que tu sais que je t'aime, ne me laisse pas dévier. Porte-moi, Seigneur. Je serre ta promesse dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Je serre ta parole dans mon cœur, afin de ne pas pécher contre toi. Béni sois-tu, Éternel. Enseigne-moi tes prescriptions. De mes lèvres, j'énumère en cet instant toutes les ordonnances de ta bouche. Je parle ta parole. Je déclare ta parole. Je dis ta parole dans ma maison. Je dis ta parole alors que je suis en voyage. Je dis ta parole alors que je suis dans les transports. Je parle ta parole. J'annonce ta parole. Je proclame ta parole de vie sur mes circonstances. J'appelle, Seigneur, ta parole sur ma vie. J'appelle ta parole, ô Dieu, sur ma maison, sur ma famille. Je parle ta parole. Je me réjouis
en suivant tes statuts. Comme si je possédais toute richesse. Oui, tes statuts sont préférables à toute la richesse qu'on peut trouver dans ce monde. Et je me réjouis, Père, d'avoir connu ta parole. Cette parole extraordinaire, cette parole est merveilleuse, cette parole me bouleverse. Je suis appuyé, ma vie est appuyée sur ta parole. Mon Dieu, certaines personnes ont appuyé leur vie sur des études, sur un salaire, sur une personne, mais j'ai fait le choix d'appuyer ma vie sur ta parole. Oui, mon Dieu, sur ta parole, que ta parole soit toujours le socle, le fondement de ma vie, que ta parole, Dieu, soit toujours mon tout. Ô glorieux Jésus-Christ, préférable à toute richesse, je médite tes préceptes. Je pense à ta parole. J'ai tes sentiers sous les yeux. Je fais mes délices de tes prescriptions. Je n'oublie pas ta parole. Oui, Père, que jamais je n'oublie ta parole. Rappelle-moi encore par le Saint-Esprit ta parole. Oui, merveilleux Saint-Esprit, toi dont l'un des ministères est de me rappeler les paroles de Jésus. Saint-Esprit, je t'invite, rappelle-moi les paroles de Jésus. Alors que je me réveille, rappelle-moi la parole de Dieu. Alors que je me couche, rappelle-moi la parole de Dieu. Saint-Esprit, je t'invite, je t'accueille. Fais-moi penser, méditer à ta parole. Fais-moi réfléchir à ta parole. Inspire-moi. Donne-moi le discernement, l'intelligence de ta parole qui me protège, qui me garde, qui rend ma vie juste. Fais du bien à ton serviteur pour que je vive et que j'observe ta parole. Tu me fais du bien. Tu es avec moi. Tu me fais du bien, je grandis. Le temps passe et je vis sous ta présence, sous ta main qui agit sur moi. Ta présence qui me touche, je vis dans ta présence. Ouvre mes yeux, Seigneur, pour que je contemple les merveilles de ta loi. Ouvre mes yeux. Je suis un étranger sur la terre, un voyageur. Ne me cache pas tes commandements. Révèle-moi ta parole. Mon âme est rongée par le désir qui en tout temps la porte vers tes ordonnances. Oui, mon âme cherche ta présence. Mon âme cherche ta parole. Mon âme a besoin de ta parole. Encore et encore, je relis, je médite tes paroles. J'ai longtemps entendu, j'ai longtemps médité, et pourtant je cherche encore. Tu es la parole de Dieu. Toi, tu menaces les présomptueux maudits, ces esprits qui s'égarent loin de tes commandements. Décharge-moi du déshonneur et du mépris, parce que je garde tes statuts. Des princes, des gens importants, des esprits ont beau s'asseoir et parler contre moi, ton serviteur médite tes prescriptions. Tes préceptes font mes délices, ce sont mes conseillers. Mon âme est attachée à ce qui est poussière, mais toi tu me fais vivre selon ta parole. Ta parole me conseille, ta parole m'instruit. Ta parole est le sage conseil qui me pousse à réussir, à te servir sans crainte. Que peut me faire un homme? Je raconte mes voies et tu me réponds. Tu m'écoutes alors que tu connais tout à l'avance. Ma parole n'est pas encore sur ma bouche, que tu la connais entièrement. Enseigne-moi tes prescriptions. Fais-moi comprendre la voie de tes statuts et je méditerai sur tes merveilles. Parfois, Père, mon âme pleure de chagrin, mais tu me relèves selon ta parole. Relève quelqu'un aujourd'hui dont le cœur est brisé. Relève quelqu'un aujourd'hui dont les larmes coulent. Relève quelqu'un aujourd'hui qui n'a plus d'espérance au nom de Jésus. Écarte de moi la voie de la fausseté. Accorde-moi la grâce de suivre ta loi.
Je choisis la voie de la fidélité. Je me conformerai à tes ordonnances. Je m'attacherai à tes préceptes. Éternel, tu ne me rendras pas honteux. Je cours dans la voie de tes commandements, car tu mets mon cœur à l'aise. Instruis-moi, Éternel, dans la voie de tes prescriptions, pour que je les garde jusqu'à la fin. Donne-moi l'intelligence pour que je garde ta loi et que je l'observe de tout mon cœur. Conduis-moi dans le sentier de tes commandements, car j'y prends plaisir, oui, j'y prends plaisir. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Incline mon cœur vers tes préceptes et non vers le gain. Et alors qu'il faut ici gagner de l'argent, alors qu'il faut de l'argent pour se nourrir, se vêtir et vivre, mon Dieu, amène mon cœur tout entier. Incline-le vers ta parole, vers la foi et non vers le gain. J'ai confiance en toi. Tu pourvoiras encore. Détourne mes yeux de la vue des choses vaines. Oui, Père, détourne mes yeux de ce qui est mauvais pour moi. Détourne mes yeux de la souillure, de l'impureté. Détourne mes yeux de l'impudicité. Détourne mes yeux de ce qui te déplaît. Détourne mes yeux, Seigneur Jésus, de ce qui est mauvais à tes yeux. Fais-moi vivre dans ta voie. Accomplis, établis envers ton serviteur ta promesse, qui est pour ceux qui te craignent. Détourne de moi le déshonneur que je redoute, car tes ordonnances sont bonnes. Voici que je soupire après tes statuts. Fais-moi vivre dans ta justice. Éternel, que ta bienveillance vienne sur moi, ton salut selon ta promesse. Et je pourrai répondre à celui qui me déshonore, car je me confie en ta parole. N'arrache pas entièrement de ma bouche la parole de la vérité, non, tu la préserveras, tu la garderas, ô Dieu, car je m'attends à tes jugements. J'observerai ta loi constamment, à toujours et à perpétuité. Je marcherai à l'aise, car je recherche tes statuts. Je parlerai de tes préceptes devant les rois. Je ne serai pas dans la honte. Je fais mes délices de tes commandements que j'aime. Je lève mes mains vers tes commandements que j'aime et je veux méditer tes prescriptions. Souviens-toi de ta parole en faveur de ton serviteur, puisque tu m'as donné l'espérance. C'est ma consolation dans mon malheur, car ta promesse me fait vivre. Tu as mis de l'espérance dans mon cœur. Tu m'as rempli d'espérance et de foi. Tu m'as donné tes promesses, ô Dieu. Je n'aurai pas à rougir, je n'aurai pas à avoir honte, parce que tu accompliras envers ton serviteur ce que tu as promis, ce que tu as dit. Oui, c'est ma consolation dans mon malheur. Ta promesse me fait vivre. Des présomptueux me chargent de raillerie, je ne dévie pas de ta loi. Je me souviens de tes jugements d'autrefois, Éternel, et je me console. Oui, je sais, tu agiras encore. Tu me corrigeras encore. Merci Jésus. Une vive ardeur me saisit à cause des méchants qui abandonnent ta loi. Tes prescriptions sont le sujet de mes psaumes. Dans la maison où je suis étranger, la nuit je me rappelle ton nom, ô Éternel, et j'observe ta loi. C'est là ce qui m'est propre, je garde tes statuts. Ma part, ô Éternel, je le dis, c'est d'observer tes paroles. Je t'implore de tout mon cœur, fais-moi grâce selon ta promesse. Je réfléchis à mes voies et je ramène mes pas vers tes préceptes. Je me hâte, je ne diffère pas d'observer tes commandements. Les pièges des méchants m'obsèdent, je n'oublie pas ta loi. Au milieu de la nuit, je me lève pour te célébrer à cause des jugements de ta justice. Je suis le compagnon de tous ceux qui te craignent et de ceux qui observent tes statuts. Ta bienveillance, ô Éternel, remplit la terre, remplit mon cœur, remplit ma maison. Enseigne-moi tes prescriptions. Tu fais du bien à ton serviteur, Éternel, selon ta parole. Enseigne-moi le bon sens et la connaissance, car je crois à tes commandements. Avant d'avoir été humilié, je m'égarais. Mais maintenant que j'ai été humilié, maintenant que je me suis humilié, j'observe ta parole. Tu es bon et bienfaisant. Enseigne-moi tes prescriptions. Des présomptueux accumulent contre moi des faussetés, mais moi, je garde de tout mon cœur tes statuts. Leur cœur est insensible comme la graisse, mais moi je fais mes délices de ta loi. Il m'est bon d'être humilié, oui parfois, afin que j'apprenne tes prescriptions. Mieux vaut pour moi la loi de ta bouche que 1000 objets d'or et d'argent. C'est pourquoi je veux m'y plonger. Je veux m'y attarder jour après jour, la méditer. Tes mains m'ont façonné, elles m'ont affermi. Donne-moi l'intelligence pour que j'apprenne tes commandements.
Ceux qui te craignent me voient et se réjouissent, car je m'attends à ta parole. Je reconnais, Éternel, que tes jugements sont justes. C'est par fidélité que tu m'as humilié. J'en avais besoin. Et quand tu me corriges, c'est par amour, afin que je ne tombe pas avec les injustes. Tu me préserves et tu me gardes. Oui, que ta bienveillance soit ma consolation, selon ta promesse à ton serviteur. Que tes compassions viennent sur moi pour que je vive encore, car ta loi fait mes délices. Qu'ils soient couverts de honte les présomptueux qui à tort me maltraitent. Moi, je médite sur tes statuts. Qu'ils reviennent à moi ceux qui te craignent et ceux qui connaissent tes préceptes. Père, je prie que mon cœur soit intègre dans tes prescriptions, afin que je ne sois pas couvert de honte. Mon âme languit après ton salut, je m'attends à ta parole. Mes yeux languissent après ta promesse. Je dis, quand me consoleras-tu? Car je suis comme une outre dans la fumée, mais je n'oublie pas tes prescriptions. Quelle est la durée de la vie de ton serviteur? Quand exerceras-tu le jugement contre mes persécuteurs? Des présomptueux creusent des fosses devant moi, ce qui n'est pas conforme à ta loi, mais je n'y tomberai pas au nom de Jésus. Celui qui creuse une fosse devant moi, il tombera au nom de Jésus-Christ. Tous tes commandements ne sont que fidélité. On me persécute à tort, tu me secours. Pour un peu, on m'aurait exterminé. Et moi, je n'abandonne pas tes statuts. Fais-moi vivre selon ta bienveillance. Garde-moi en cette année, ô Dieu, afin que j'observe les préceptes de ta bouche. À toujours, ô Éternel, ta parole subsiste dans les cieux. Ta fidélité dure de génération en génération. C'est toi qui as affermi la terre et elle subsiste. C'est toi qui m'as affermi, je subsisterai au nom de Jésus-Christ. C'est d'après tes ordonnances que les choses subsistent aujourd'hui, car toutes les choses que tu as créées sont à ton service. Si ta loi n'avait fait mes délices, j'aurais péri dans mon malheur. Je n'oublierai jamais tes statuts, car par eux tu me fais vivre. Je suis à toi, ô Dieu, sauve-moi encore. Sauve-moi cette année, protège-moi et garde-moi, car je recherche tes statuts. Des méchants m'attendent pour me faire périr, des esprits mauvais, mais moi je suis attentif à tes préceptes. Je vois une fin à tout ce qui est parfait, et ton commandement est d'une ampleur sans limite. Combien j'aime ta loi. Elle est tout le jour ma méditation. Ton commandement me rend plus sage que mes ennemis, car je l'ai toujours avec moi. Je suis plus avisé par ta grâce que tous mes maîtres, car tes préceptes font ma méditation. Je réussis, Seigneur, dans toute entreprise que tu me donnes de faire, d'accomplir. J'ai plus d'intelligence que les vieillards, parce que je garde tes statuts. Je retiens mon pied loin de toute mauvaise voie, afin d'observer ta parole. Je ne m'écarte pas de tes ordonnances, car c'est toi qui m'instruis. Que tes promesses sont douces à mon palais, plus que le miel à ma bouche. Par tes statuts, je deviens intelligent. Aussi, je déteste toute voie de fausseté. Ta parole, ô Dieu, est une lampe à mes pieds et une lumière sur mon sentier. Je jure et je le tiendrai d'observer les ordonnances de ta justice. J'ai été très humilié, Éternel, mais tu m'as fait vivre selon ta parole. Agrée, Éternel, l'offrande de mes lèvres et enseigne-moi tes ordonnances. Ma vie a été continuellement exposée, mais toi, Seigneur, tu m'as protégé, je n'oublie pas ta loi. Des méchants m'ont tendu un piège, mais je ne m'égare pas loin de tes statuts. Tes préceptes sont pour toujours mon héritage, car ils sont la joie de mon cœur. J'incline mon cœur à pratiquer tes prescriptions, et toujours jusqu'à la fin. Je hais les esprits qui sont là, indécis, mauvais, mais moi j'aime ta loi. C'est toi mon asile et mon bouclier, je m'attends à ta parole. Oui, écartez-vous de moi au nom de Jésus-Christ, esprit méchant, esprit mauvais, tout homme impur, afin que je garde les commandements de mon Dieu. Soutiens-moi, ô Dieu, selon ta promesse, afin que je vive, et ne me couvre pas de honte dans mon espoir. Toi, tu es mon appui pour que je sois sauvé, et que j'ai toujours les yeux sur tes prescriptions. Tu repousses tous ceux qui s'égarent loin de tes prescriptions, car leur tromperie est sans effet. Tu élimines comme des scories tous les méchants de la terre. C'est pourquoi j'aime tes préceptes. Ma chair frissonne parfois de la peur que tu m'inspires. Oh oui, quand je regarde, Seigneur, ta grandeur, j'ai la crainte de tes jugements. Mais Seigneur, dans la foi, je pratique le droit et la justice, et je sais que tu ne me livreras pas à mes oppresseurs. Oui, Dieu, tu t'es porté garant de ton serviteur pour son bien. Tu ne me laisses pas opprimer par des présomptueux. Mes yeux languissent après ton salut, après la promesse de ta justice, après ton retour. Je veux me présenter devant toi. Glorieux Jésus-Christ. Agis envers ton serviteur selon ta bienveillance. Enseigne-moi tes prescriptions. Je suis ton serviteur. Donne-moi l'intelligence pour que je connaisse tes préceptes. Il est temps que l'Éternel agisse. On viole ta loi. Il est temps que tu agisses, ô Dieu.
Il est temps que tu te manifestes avec gloire, avec triomphe. Il est temps qu'un glorieux, extraordinaire réveil spirituel se manifeste dans ma vie et dans la vie de tous ceux qui sont autour de moi, dans la vie de ton Église, oh Dieu. C'est pourquoi j'aime tes commandements, plus que l'or, même que l'or fin. C'est pourquoi en tout je considère tous tes statuts comme droits. Je déteste toute voie de fausseté. Tes préceptes sont merveilleux. C'est pourquoi mon âme les garde. La révélation de tes paroles est claire. Elle donne de l'intelligence au simple que je suis. J'ouvre la bouche et je soupire, car je suis avide de tes commandements. Tourne-toi vers moi et fais-moi grâce. Selon ta coutume à l'égard de ceux qui aiment ton nom, tu me fais grâce. Affermis en cette année mes pas dans ta promesse et ne laisse aucune injustice dominer sur moi. Libère-moi de l'oppression des hommes afin que j'observe tes statuts. Fais briller ta face sur ton serviteur et enseigne-moi tes prescriptions. Mes yeux parfois répandent des torrents d'eau parce qu'on n'observe pas ta loi. Je suis ému, touché de compassion pour ceux qui périssent et de tristesse pour ceux qui se perdent. Tu es juste, ô Éternel, tes jugements sont droits. Tu as promulgué tes préceptes avec justice et une grande fidélité. Mon zèle me coupe parfois la voix parce que mes adversaires oublient tes paroles. Ta promesse est entièrement éprouvée et ton serviteur l'aime. Je suis parfois chétif et méprisé et je n'oublie pas tes statuts. Ta justice est une justice éternelle et ta loi est la vérité. La détresse et l'angoisse m'ont parfois atteint et tes commandements font mes délices. À toujours tes préceptes sont justice. Tu me donnes l'intelligence pour que je vive. Oui, je t'invoque de tout mon cœur. Tu me réponds. Réponds-moi, ô Éternel. Touche ma vie afin que je garde tes prescriptions. Je t'invoque, sauve-moi encore afin que j'observe tes préceptes. Je devance l'aurore et je crie. Je m'attends à ta parole. Mes yeux devancent les veilles de la nuit pour méditer ta promesse. Inonde-moi, remplis-moi de ta présence, remplis-moi de ta parole, inonde-moi de ta gloire, inonde-moi de ta présence, merveilleux Jésus-Christ. Deviens plus réel que tout ce qui m'entoure, deviens plus réel que tout ce qui peut exister sur cette terre, deviens plus réel, Seigneur, que tout objet, que toute chose qui puisse être, oh Dieu. Viens, Jésus-Christ, révèle-toi à mon cœur. Oh, je crie à toi, je m'attends à ta parole. Écoute-moi selon ta bienveillance. Éternel, fais-moi vivre selon ton jugement. Ils s'approchent, ceux qui poursuivent l'infamie. Ils veulent me faire tomber, ils s'éloignent de ta loi. Et toi, tu es proche, ô Éternel. Oui, tu es proche de moi. Tu es proche de moi. Tu vis en moi. Seigneur Jésus, tu m'habites et tous tes commandements sont la vérité. Dès longtemps, je sais par tes préceptes que tu les as fondés pour toujours. Tu vois mon malheur et tu me délivres, car je n'oublie pas ta loi. Tu défends ma cause et tu me rachètes. Tu me fais vivre selon ta promesse. Le salut est loin des méchants, parce qu'ils ne recherchent pas tes prescriptions, mais tes compassions envers moi sont grandes, ô Éternel. Tu me fais vivre selon tes ordonnances. Mes persécuteurs, mes adversaires, ils sont nombreux, mais plus nombreux encore sont ceux qui sont avec moi. Je ne dévie pas de tes préceptes. Je vois avec dégoût les traîtres spirituels qui n'observent pas ta promesse. Je considère, Seigneur, et considère que j'aime tes statuts. Éternel, tu me fais vivre selon ta bienveillance. Le principe de ta parole est la vérité. Et toute ordonnance de ta justice est éternelle. Des princes m'ont persécuté sans cause, mais mon cœur ne tremble qu'à ta parole. Je me réjouis de ta promesse, comme celui qui trouve un grand butin. J'ai de la haine et de l'horreur pour ce qui est faux. J'aime ta loi. 7 fois le jour, je te loue à cause des ordonnances de ta justice, encore et encore au long de la journée, tout au long de la semaine, tout au long du mois, tout au long de l'année. Je te loue, je t'adore, je te glorifie. Je me confie à toi, je me confesse, Seigneur, de tout péché. Je m'approche de toi. Oui, je t'aime, je t'élève, je te célèbre, Jésus. Je me prosterne devant toi, glorieux Jésus-Christ. Je t'adore, je te célèbre, oh Dieu. Tu es merveilleux, précieux Jésus. Je me réjouis, oui, de ta promesse. Il y a beaucoup de paix pour ceux qui aiment ta loi, et rien ne les fait trébucher. Je le déclare au nom de Jésus-Christ sur cette année, rien ne me fera trébucher. Au nom de Jésus, ta paix me remplira encore. Tout au long de l'année, quoi qu'il arrive, ta paix me remplira. Et j'entrerai, Seigneur, oui, alléluia, dans la vie éternelle avec cette paix. Oh Dieu, je t'adore. Je mets mon espoir en ton salut, ô Éternel. Je pratique tes commandements. Mon âme observe tes préceptes et je les aime beaucoup. Oui, je le déclare. J'aime beaucoup ta parole. J'adore ta parole. Tu es la parole de Dieu.
J'observe tes statuts et tes préceptes, car toutes mes voies sont devant toi. Que mon cri parvienne jusqu'à toi, Éternel. Donne-moi l'intelligence selon ta parole, que ma supplication arrive jusqu'à toi. Délivre-moi selon ta promesse, que mes lèvres fassent jaillir la louange. Toute cette année, que mes lèvres fassent jaillir la louange. Père, je prie afin de ne pas me perdre dans les tracas, les soucis, toutes ces choses à faire au quotidien. Que mon cœur ne se perde pas dans le stress, la panique, l'anxiété, le découragement, mais que mon cœur soit rempli d'adoration, que mon cœur soit rempli de la gloire de Dieu, que mon cœur et mon esprit tout entier soient remplis de la glorieuse présence de Jésus-Christ, ô Père. Inonde mon esprit, inonde ma vie de ta gloire, inonde mon âme, ô Dieu, de la révélation de Jésus-Christ qui n'est pas encore connu comme il faut connaître. Enseigne-moi, ô Dieu, illumine les yeux de mon cœur, fais-moi voir ta gloire. Élève mon âme, Seigneur, vers toi, élève mon cœur vers toi, ô Dieu, que je puisse voir, Seigneur, marcher au-dessus des circonstances, ô Dieu, que je ne puisse pas vivre comme les hommes qui ne te connaissent pas, mais que je puisse vivre, Seigneur, dans une dimension de l'esprit, dans la dimension de l'esprit, une dimension supérieure, une dimension de gloire. Oh Jésus-Christ, esprit de révélation, illumine les yeux de mon cœur, touche mon esprit, inonde ma vie, tu seras avec moi. Tu marcheras avec moi, ô Dieu. Oui, tu seras avec moi même dans le feu. Tu seras avec moi même dans les ténèbres. Tu seras avec moi quand je traverserai l'ombre de la vallée de la mort. Dans la tempête, tu seras avec moi. Tu m'en feras sortir. Tu me mettras à l'aise parce que tu m'aimes, ô Dieu. Parce que tu ne m'abandonnes pas. Oui, mon père, ma mère pourraient m'abandonner, mais toi, tu ne m'abandonneras pas, ô Dieu. Tu es fidèle et véritable. Tu es le Dieu glorieux, extraordinaire. Nul n'est semblable à toi. Oh, glorieux Père, nous t'adorons, nous te célébrons. Oui, tu m'enseignes tes prescriptions. Que ma langue entonne un hymne à ta promesse, que cette année encore je chante et je célèbre ton nom en adoration, glorieux Seigneur, car tous tes commandements sont justice. Que ta main vienne à mon secours, car j'ai choisi tes statuts. Oui, ô Dieu, je soupire après le salut. Éternel, je soupire après ta présence. Seigneur, il m'est préférable d'aller auprès de toi, ô glorieux Éternel. Et ta loi fait mes délices, que mon âme vive et qu'elle te loue. Que mon âme célèbre le roi des rois et qu'elle amène beaucoup d'âmes à se tourner vers toi. Que tes jugements me secourent. J'étais errant comme une brebis perdue, mais tu as cherché ton serviteur. J'étais errant et perdu, mais tu es venu vers moi. Car je n'oublie pas tes commandements. Je te célèbre, ô Dieu, et je te glorifie. J'étais perdu, j'étais mort, mais tu m'as donné la vie. J'étais perdu, je ne valais rien, et pourtant j'avais de la valeur pour toi. Mon âme était perdue et dans l'angoisse, dans les ténèbres de ma vie, dans les ténèbres de mon péché. Mais tu es venu vers moi et tu m'as donné ta parole, ô Dieu. En cette année, enseigne-moi. Illumine les yeux de mon cœur. Ouvre mon esprit encore et saisis-moi d'une nouvelle révélation. Remplis-moi de ton esprit. Je marcherai sur ta parole. Ta parole sera toujours dans mon cœur. Oui, je serre ta parole dans mon cœur afin de ne pas pécher contre moi. Corrige-moi encore, ô Dieu, et ramène-moi sur le chemin de la justice afin que je puisse te servir toujours sans crainte et être agréable à ton cœur. Au nom glorieux de Jésus-Christ. Qu'il en soit ainsi. Amen. En janvier 2005, avec une toute petite équipe, on a sorti le site enseigne-moi.com et on a proposé un outil qui s'appelle EM Bible. J'utilise cet outil toutes les semaines et peut-être vous l'utilisez également. À cette époque, on n'aurait jamais imaginé l'impact qu'allait avoir EM Bible dans la francophonie. Mais aujourd'hui, avec une équipe beaucoup plus grande, on va proposer un outil bien meilleur qui s'appelle Ma Bible, avec toutes sortes de possibilités, alors qu'auparavant, avec EM Bible, on était très limité. Ma Bible va proposer des dizaines et des dizaines de possibilités pour édifier votre foi et vous aider à grandir dans la connaissance de la parole de Dieu. Aujourd'hui, j'aimerais vous encourager à faire partie des 5000 semeurs qui vont permettre à ce projet de voir le jour. Il est écrit dans la parole de Dieu que la connaissance de la gloire de Dieu remplira toute la terre comme l'eau couvre le fond des mers. Nous sommes dans cette génération où la parole de Dieu
doit être diffusée dans le monde entier et ça va être possible, entre autres, grâce à cette application Ma Bible. Ce monde est maintenant pour vivre une grande moisson à travers les projets du Centre EMCI. Pour faire votre don, rendez-vous sur emcitv.com/5000. Vous pouvez donner en une seule fois ou en plusieurs mensualités.